Exactly kuso hisap mah non molong bang long kachepeklang ke haso hormu bang ke kali di nili ke hudri boleh ke putun kali ba hutnon boleh ke putun ta kali because har haso kan inje je nili ka raita vedi tamu thote since lake haso hormu bang ke nili college pe se related masi rules ke thanu jotana je la dage hutun e pu ba yes because la Amrit Sarovar po scheme mang ke lake isi rural area scheme di Ministry of Rural Development po Government of India. Kasi since la nili tuma college ke urban area long si kapuri la si hudun e po la. Alam ke lagi 2016 la nili dak Bukulia Town Committee electoral roll ka selam. So ward number 5, 6 and 7 ke supervisor ke nili. La se hala so ki ba humoi si la nili tum college ma phani ward number 7 la ke nili si ke pot lo. Even a text aita dak Bukulia apion pansi dak nili college principal long dam si haso moi text ni haso moi first 2016 a text ni di sin ri hong ni pe se taka chuchuma aro area ta katu bele ke pon ta kali pu udali po ang parhani li college po anung la kiba anu college anu area ta pon pe la pen pura hidilang we area ta pon pe sunpura pen hidilang we area ta pon pe lake matola ni di college se chepon wo la udali pen hapua saidan ba kapre ke bangai rural area ta na nili college mani college ke urban area lage la so harmu se la seni leke un e polam as because ni tum ke urban area inge hala so scheme ke rural area aro hi pena ko nanganing je o governing body kroikre nili se ko oppose polne ki oppose pe lage muthote un e rules salam se ke thando aro alam ke lake governing body kali nili le kroidun bu pusita la so long lege rural area ke chiman me ke like urban scheme ke lage dira se nili le signature pidun pusita along leke it will be still an urban area like urban along liji lage asi so hormu pangke lage undi lage so hormu ke technically ke la so alam cheni lage la si kaning ji dun he la tai son no are son no pangke e hala aruni di lan media long ke bang bang an bang ide ji policy ison soni to ste friday ni mo yong ho ni lage an lang we facebook hai ta alomu lang ko di ko ti amat se hala pine la yem bang muthuram lek the di la so alang li pangke e kupilo utai press tumhan media tumhan ta hang ni le dong la ma hada interview long nei pine hada karju alang le ke than buji je ne pen ang thin ge heng no puta wo ta lang li ka use lai se alang le kaning je hala da la se mane ke kroi ni li se ke kroi kre ko hisab sal ta kalang le ka pang dak ta ni le ba ke kroi kre so shoes bang aban we ni li bang ke la ke rural scheme ni le tuma college ke urban de ni le la solam chota la ke undi la ke solam se ni li hin pe de la ta iso kiba media theno kaning je ke je bang kapilo na increase tena pusila so scheme ke deng salang li kaning je to first and foremost la so hormu bang ke nili tuma college ke la boundary ke to ke 7 bigha me holana na la pena ka prek almost 15 61 bigha sak le ke kapilo boundary of putu phitsita la chin pen la pilar cement pura pilar ki pitang sela seta ke banglen cruise yalam ta bangwe ate isi lo aro hin bangke banglen cruise pusita one side le langdam banglen cruise pusita mane ke ekotha mane ke 2 foot mane ke adha bigha se na encroach chonai alang like sitha so scheme te 12 bigha la ke ponde ke so ko mo bangke te la ke bang phante alang like mutamut se la ke encroach te lo aro la te aro isi objection mangke anidi tum college do mane si girls hostel do dila ta frank government homoy lo nang litum la college girls pen hala ka school tu padora pet nang po ama sitini bihane ko ne long le hala ta pondelo sita hala so hostel along bangke nili tum non ke damji phan permission chahang na chabi ra so bang reading situ da sila so hormu ani lihin pen kala ga objection ta beta laki footno te laki footun e karon nili tum ka urban area har so scheme ke urban scheme aro hi pen bangke lake nang litum ta chubuji nangi government of India di non party hisab jodi menanga la party tu mangala sekani ji nili pane against po talaga nang litum party tumne chelang ko pusita lake government of India Modi government se ke pass scheme lake congress government ke pass kali Modi government se lake ke pass lake central scheme la seno Ladakh bangte BJP government no lake Ladakh district administration to banga hala central government against hisab se ke dam lake karon that is meant for lake rural area wrong of rural mane wrong urban mane town nili tum college ke town under sido inga hala so pukhuri kim ne ke wrong long se kim nangi alam ke lani chorna lake aka prek jodi alang litum issue salam te lake kapachu bai hisab se damage je ko la bangke
dak bukulia jung pen tong resign aju nili phan isi kagos nang le IS office pen solama bang ke resign ji bolam bang aju nili phan ke IS office pen phone nang lo 615 aju 615 mang nili phan phone nang lo onang li against ki ba kagos do la se nili pulo WhatsApp long nang lo non punili rong dol hai ka dog beta la se WhatsApp long nang lo non poma alang li tu mang ke ni phan la da khasu kagos nang thon ke aju 89 ni ka receive ke 810 inke niala documents camera ke andon ke 811 di la se la so hormu bang unofficial laki karon jodi pini office pen wangi pute laki in between 10 am to 5 pm se wangnang ji ar lai hormu ke hem nang thon thi ar so hormu ke aju ke nang thon thi alo as per rules ta alo so long ke aju ke damlong de di laki police sule wang but after 6 ke laki na interrogate long de so hormu bang ke ase laki asi mama ni mama thaji meme o son du inglu bang da tok bang do IS office pen kagos insect dak po hala ke official kagos kali there is an unofficial document hala so kagos ke jara value ta aro se jodi ni reply pinai pata lake ba pine jodi ni je nei pata lake IS office pen nili phan formally lada college long senang ji in between 10 am to 5 pm aro la so kagos ke lake la so a value of la so kagos pen ke nili ako IS office panta nili ako case pide da me lake threatening hisab nili phan aju pinju usumar senang toilata di aro aju ke office ke as per government rules ta 5 baje aphilo tenangli tum employee khana phone kuri long le kuposon se 615 danili phan ha ada pale phone kuri lo aro hi pen ke judi nili against non kagos non nili mendo puta ni phan information ang pinang ne ke laka sitha college ni college me se dengi ke la so hormuk ni phan information ang pinang ne tarme lake one side of lake threatening lo la bangke aro pini ke do chini ne amat nili pai bang pulo lan aju an nange thon ke lage government rules kali karon ni pai ma de government employee ka retire tanga ji ding lo ase rules kali lage nang phan one side bang ke kicheng bana ke thero lagi ase mon nang pran haita siksa de na pukaron dak bukulia long ni ligi do khep thom lo rodi nang ther tang patu be ka gospel pole ke fourth time lo ni li phana nang ther tang murder nang threatening lo na pangsam ji ni puta laga to olo no so hormo bang ke lage so issues long gola seta nili pai bang pulo mu nang pran hai ta siksak de pulo nang na ne dam bom homoi ta trak pe nang patong rok te ko son lo pu halai bani bang phanja je de lo di ni khai so mar hai ta do mu hala to man target der na hajar der na pula sinang sakuri si ono pa nili pai sinang ipu nili kali arno la so pukhuri bang ke alang li la nili de dam jui phile a iye mudhuram ne themana pukhuri hutta lagani fridun thuno la bang ke ron lage legal kali la so hormo bang karon nili homoi se urban area chipon first 2016 text ta lake nili si kachujuma town committee long la so pena phijudi non food pulote lake tak town committee documents like tapa vi pola bang karon nili si text kachuma 2016 first text bang Lucas and college town committee aphan to da Lucas and college na what kon se purila 7 ward number 7 di nili ke supervisor lo ward number 5 6 and 7 ward number 1 pen 2 ke rupsinging tipo hala English non higher secondary school obon as headmaster ang pen ward number 3 pen 4 ke bora ne amena chotini bu pholata pin school teacher inge ward number 5 6 7 di hala so mota bang next soila ba arlo so ingsi ward ke thom pin su to bhane ward hini po bang next soila lata se tinita ward lang na non lido bonge bhara hem lake ward number 5 lo 5 6 7 ke ne andar nili college bange ward number 7 last lo hen lo la nili sika che pon so hormo bange